de vez en cuando necesitas un día más tranquilo. Tenemos que hablar el día de hoy de un tema muy importante. Vamos a hablar de el ruido en los startups. O sea, muchas veces nos pasa que escuchamos o pensamos o nos imaginamos que hay muchísima gente perdiendo el tiempo, que están hablando de algo, los vemos tuiteando de que están emprendiendo, pero al final no tienen un producto, y nosotros mismos nos hacemos como toda esta gama de ideas de qué están haciendo o no haciendo, cuáles son sus éxitos o fracasos, y incluso nos enojamos. Y he escuchado a gente en eventos decir como no, todo el mundo está perdiendo el tiempo, esto de los startups es una moda y todo esto, ¿no? Pero del otro lado, en el lado de la señal, lo que veo también es muchísima gente que está haciendo las cosas correctas y que está trabajando en tener una empresa, que tenga clientes, que tenga un proceso escalable, que va y regresa y que lleva años en eso. Y esa gente normalmente está ocupada y está haciendo muchas cosas para que su emprendimiento funcione y no tiene tiempo de estar defendiendo esta batalla de que todo es ruido. El problema que nosotros tenemos es que lo que nosotros vemos es esto de acá. Y es nuestra responsabilidad aprender a separar la señal del ruido. Me acordé de este tema muchísimo el día de ayer que vi un tweet que lleva varios días dando vueltas de una cuenta parodia de Elon Musk que se llama Bored Elon Musk y que dice "You don't need startup ecosystems, you need customers". Y estoy 100% de acuerdo con la segunda parte de la ecuación. Creo que necesita todo startup en algún momento, necesita clientes. Y de hecho, entre más rápido los consigas, mejor. Y entre más diseñas tu producto para ellos, mejor. Pero no estoy de acuerdo con la primera parte. You don't need startup ecosystems. Lo que me pareció increíble fue voltear y ver a una muy buena cantidad de personas ayer respondiendo a comentarios de otras personas, a notas en Twitter y en Facebook diciendo no, eso que estás diciendo no importa porque mira lo que dijo esta cuenta parodia de Elon Musk, ¿no? Algunas personas pensando que Elon Musk lo había dicho directamente y otros, claro, resonando en que queremos más de esto, queremos startups que estén vendiendo y queremos menos de esto, que es gente que está quizá yendo de evento en evento diciendo que está haciendo cosas. Pero eso no es excusa para que nosotros nos volvamos parte del ruido. Cuando nosotros le contestamos a alguien que está tratando de inspirarse, educarse, de entender cualquier tema de startups con una frase de este estilo, le estamos haciendo un daño. Porque en vez de decirle, sí, mira, aquí hay una serie de recursos que te pueden ayudar a conseguir clientes, a entender el proceso de desarrollo del producto, a conocer a otras personas que están involucradas en estos temas, le estás diciendo, no, lo único que importa es que tengas clientes y cualquier otra cosa es ruido. Pero la realidad es que el mundo no es tan sencillo. Tienes una empresa, tienes una startup que consigue clientes y ahora necesita crecer, necesita contratar, necesita levantar dinero, necesita entender mejor cómo hacer marketing, cómo conservar a sus clientes, cómo medir mejor la interacción que tiene con todos ellos, cuáles son las mejores prácticas en cada una de estas cosas, y necesita mantenerse competitivo ante todo lo que está pasando todo el tiempo en el ecosistema. Y ¿saben dónde va a encontrar todas esas cosas que acabo de decir? Con otras personas, amigos, familiares, personas que están haciendo otros startups. Y eso es el ecosistema de emprendimiento, un lugar donde puedes hacer todas esas cosas, donde como fundador puedes acercarte a contratarte, puedes acercar todas estas diferentes cosas. Entonces no hay excusa, así no hay absolutamente ninguna excusa. ¿Quieres más de esto y menos de esto? Es tu responsabilidad estar entre toda la gente tratando de encontrar a la gente que vale la pena, involucrarte con ellos y tratar de sumar valor. Ser cínico al respecto no nos ayuda en absolutamente nada.